Karena para hadirin amal ibadah ingkang paling utama ingkang kathah ketrimone ing dalem sandinge Allah nggih niku ibadah poso. Keranten ibadah sing mboten nonton wujude. Bentuk daripada ibadahnya enggak ada. Karena itu keselamatan daripada ibadah lebih banyak. Tiyang niku para hadirin mboten selamat ibadahi krana anane wujud ibadahi. Salat ada bentuk daripada gerakan-gerakan sehingga kadang-kadang menimbulkan kula saha panjenengan sedaya ujub, riya, bangga kelawan amal ibadahi. Sedekah ada bentuk daripada amal ibadahnya sehingga kadang-kadang menimbulkan ini loh aku ahli sedekah, aku adalah orang yang dermawan. Lebih-lebih ibadah haji, keberangkatannya dihantar oleh teman-temannya, tetangga-tetangganya, wangsule dipapak, ada bentuk daripada amal ibadahnya sehingga mudah mana kula saha panjenengan sedaya niku wau sombong kelawan amal ibadah. Tapi menawi poso para hadirin, sinten sing pirsa lek kula saha panjenengan sedaya mboten cerita utawi kula saha panjenengan sedaya mboten wicanten dumateng tiyang lintu. Ingkang pirsa namung Allah Subhanahu wa taala. Awit menika krana amal ibadah poso niki ibadah sing mboten dipirsani dhateng makhluk, mongko binjing wonten di akhirat. Tiyang sing kados mekaten iki bakal dipinarakaken wonten di swargane Gusti Allah tanpa dipun pirsani dening makhluke Gusti Allah. Sekalipun niku malaikat Ridwan sing jaga swargane Allah ternyata tidak terdeteksi panjenengan mlebet dumateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Pirsani malaikat Ridwan kelawan anane kula saha panjenengan sedaya mlebet wonten di swargane Allah, wekdal niku panjenengan ditakdir saged ngawang wonten di swarganipun Allah. Terus pundi indahi para hadirin. Wonten ing donya niki panjenengan saged wonten ing ndukure kapal ningali ngandhap, masyaallah, indah. Mindane ditakdir saged ngawang wonten di nginggili swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga teng malaikat napa Ridwan ditimbali. Ya fulan, fulan, kok iso awakmu mlebu swarga padahal jenengmu kok gak ketulis ana di aku. Padahal setiap wong sing mlebu nang swarga pasti tak catet. Tapi awakmu kok gak kecatet. Lan awakmu kok iso mlebu swarga. Malah nang Gusti Allah dikei karomah. Iso ngawang ana ning diskure swarga. Amalan apa sing sira lakoni waktu ana di alam donya? Sehingga kula saha panjenengan sedaya bakal cerita tentang malaikat Ridwan. Ridwan, aku nang pangeran dilepokno swarga tanpa anane sampean ngerti aku mlebu swarga. Biyen waktu di alam donya aku iki ngelakoni siji amalan, siji amal ibadah sing gak ana menungso eruk. Gak diweruhi nang wong babar pisan amal ibadahku iku, Mang. Amal ibadah apa? Dari malaikat Jibril, gini kau amal ibadah poso. Titik siji itu kau menungso nggak ada sing ngerulek aku yang amal ibadah. Karena itu Allah ngelbokno aku nang swarga tanpa anane diweruhi nang menungso. Habib ini muga-muga para hadirin. Kula saha panjenengan sedaya dipun paringi sehat wal afiat, panjang umur, menangi ulang Ramadan ingkang bakal dumugi niki berarti kesempatan bagi kula saha panjenengan sedaya untuk membakar daripada dosa-dosa kula saha panjenengan sedaya. Pun sampai disia-siaaken dawane umur saged menangi ulang Ramadan, pun sampai disia-siaaken khawatir para hadirin niki termasuk Ramadan terakhir bagi kula saha panjenengan sedaya.
umur mboten faham kapan Israel bakal dumugi dumateng kula saha panjenengan sedaya. Kalau memang Ramadan tahun ini termasuk Ramadan terakhir bagi kula saha panjenengan sedaya, mugi-mugi Ramadan niki dadi saksi atas kebaikan-kebaikan kula saha panjenengan sedaya wonten di lebete bulan Ramadan. Tapi harapan kula saha panjenengan sedaya mugi-mugi tasik saged menangi ulan Ramadan ingkang bakal dugi kelawan ananipun paringi panjang umur dening Allah Subhanahu wa taala fi sihha wal afiyah. Amin Allahumma. Hadirin kan muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Ngelanjutaken materi pengajian ingkang kepengker mbok bilih untuk masuknya daripada satu Ramadan ataupun satu Syawal itu harus dengan adanya dasar ru'yah. Ada 5 hal yang jika itu terjadi boleh bagi kita untuk berpuasa. Yang 2 secara umum wajib untuk melaksanakan puasa, yaitu dengan ukuran 1 matlak. Matlak ngene kuwi waktu munculnya matahari dan waktu terbenamnya matahari sama, enggak ada perbedaan. Gini kuau 1 yang secara umum bistikmali Sya'ban, dengan sempurnanya daripada bulan Sya'ban. Salasina yauman 30 hari. Maka berarti hari esoknya wajib bagi kula saha panjenengan sedaya secara umum bisa difatwakan juga untuk melaksanakan daripada puasa. Ingkang kedua ngene kuwi biru yatil hilal, dengan ada seseorang yang memandang atau melihat daripada hilal. Lek komarun niku wujude bulane wutu. Lek hilal niki hanya sebagian daripada bulannya kelihatan. Kelawan sebab 1 daripada kita melihat hilal kemudian disumpah, dan orangnya yang ru'ya laki-laki merdeka rasyid, orang yang paham, kemudian dumuru'ah yang mempunyai wibawa, bukan orang yang suka bermaksiat sekalipun itu maksiat kecil, tapi kalau sering, ataupun orang yang suka berbuat dosa besar, kalau bukan orang-orang yang seperti itu maka ru'yanya bisa diterima. Kalau sudah ru'yanya bisa diterima, maka boleh difatwakan. 2 hal ini jika terjadi, maka secara umum boleh untuk melaksanakan puasa. Otomatis siapa yang menerima ru'yanya ini? Orang tersebut. Sah atau enggak sahnya ru'yanya orang tersebut, siapa yang mengklarifikasi? Pemerintah. Kalau sudah pemerintah menerima ru'yanya orang tersebut dengan kriteria-kriteria yang telah ditentukan tersebut, maka bagi pemerintah boleh untuk menfatwakan. Adapun jika selain 2 hal ini tidak boleh difatwakan. Untuk pegangan sendiri monggo, tapi untuk difatwakan enggak boleh. Salah satunya adalah al-hisab. Hisab tidak bisa difatwakan, tapi hisab adalah kana fasiqan, yaitu orang yang melihat hilal boleh puasa. Orang yang melihat hilal tersebut bagi dirinya sendiri, tidak boleh dia langsung mengatakan kepada orang lain, kecuali kalau dia mau disumpah. Nggak mau sumpah, aku nggak mau disumpah, dan kriterianya beda. Bukan orang laki, perempuan, atau laki tapi budak, maka bagi dia gak bisa diterima oleh pemerintah, tapi bagi dirinya sendiri boleh untuk berpuasa. Wa in kana fasiqan, sekalipun orang yang ru'ya itu adalah orang yang fasik, orang yang suka berbuat dosa kecil, tapi kalau dibuat dasar dirinya sendiri bukan untuk difatwakan, boleh bagi dia untuk berpuasa. Ini dikatakan fisabilil khusus.
Ingkang nomor kali bil ikhbar bi ru'yatil hilal. Yang kedua, panjenengan dapat kabar dengan adanya seseorang yang telah ru'yah. Mendapatkan kabar, oh bahwasanya di daerah Tuban udah ru'yah. Apakah boleh bagi kita langsung ngikuti puasa? Wa fihi tafsil. Di dalam ini pembahasan ada perincian. Idza kana al-mukhbir mausuqan bihi, jika ada orang yang memberi kabar itu adalah mausuqan bih, orang yang bisa diterima, orang yang bisa dipercaya, wajibas shaum. Wajibas shaum. Maka wajib bagi kita untuk berpuasa. Sawaun, baik auqa fi qalbi sidku, terjadi di hatinya kejujuran orang ini, amla, atau panjenengan tidak yakin dengan kejujuran orang ini. Tapi sebagian orang mengatakan orang ini mausuk b, bisa dipercaya, maka boleh, wajib bagi kita untuk berpuasa. Tapi wa amma idza kana ghairu mausuqin bi, jika orang yang memberi kabar itu, jika orang yang memberi kabar itu bukan orang yang bisa dapat dipercaya, tidak bisa dipercaya, orangnya ini suka dusta, orang ini suka guyonan, orang ini fala yajibus shaum, maka hukumnya enggak wajib puasa dengan dasar ru'yanya dia atau kabarnya dia, bukan ru'ya ini, kabar. Tidak bisa dibuat dasar kabarnya dia kalau orang yang memberi kabar itu adalah orang yang suka dusta atau orang yang suka bergurau. Illa idza waqa'a fil qalbi sidquhu, kecuali bila panjenengan hati panjenengan niku wau bisa menerima, sekalipun orang ini kurang jujur tapi koyo aku terima, maka boleh bagi Anda sendiri untuk bisa berpuasa. Enggak bisa difatwakan, enggak boleh dikabarkan. Kenapa? Karena Anda yakin orang ini bukan mausuk bi, bukan orang yang bisa dipercaya. Anda aja yang bisa percaya sama dia, maka Anda saja yang boleh untuk berpuasa, yang lainnya enggak boleh. Kecuali kalau memang mausuk bi wajaba, kalau bisa dipercaya benar, mukhbir, orang yang mengkabarkan, maka wajib bagi kita untuk berpuasa. Terjadi kepercayaan kita sama dia atau enggak? Kalau memang kebanyakan orang menghukumi dia adalah orang yang jujur, maka boleh bagi kita untuk berpuasa. Hingga nomor 3, bidzanni dukhuli Ramadan bil ijtihad. Tidak boleh difatwakan, tapi untuk pegangan sendiri itu satu Ramadan. Jawabannya dengan sedaya biasa ini wau enggak ada yoga ingkang griyane wonten di luar pulau. Biasanya kurang 1 hari Ramadan dia sudah pulang. Setiap tahun mujarab. Apa mujarab nih? Sudah dicoba. Berulang kali dia itu pasti seperti itu. Sehingga panjenengan ijtihad dengan datangnya daripada anak panjenengan. Oh berarti menaiki wis tanggal 1. Nyatane anakku saiki mulai. Boleh Anda ijtihad untuk sendiri, tapi difatwakan enggak boleh. Ini namanya sabilul khusus. Tapi kalau enggak mujarab ya enggak bisa. Artinya enggak pernah terjadi. Hanya 1 kali itu tok anak panjenengan dugi. Kok ketepatan binjingi Ramadan, enggak bisa diberikan dasar. Kenapa? Enggak terjadinya berulang kali. Nah, inilah para hadirin cara untuk menentukan daripada 1 Syawal ataupun 1 Ramadan. Hadirin kan muliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Setiap amal ibadah niku wonten istilahe rukun, wonten istilahe sunat, wonten istilahe makruh. Setiap amal ibadah
pasti wonten istilah rukune ibadah, sunnah ibadah utawi kemakruhane ibadah. Lah sunnah rukune poso niki isnani wonten kalih. Salat wonten rukune salat. Nggih. Poso wonten rukune poso. Ingkang pertama nggih niku an-niyah. Niat. Sawaun padha uga akana fardhon am naflan. Poso ini ku poso fardu utawi poso sunat tetep wajib niat. Innamal a'malu binniyat. Cuman memang wonten amal-amal ibadah sing enggak perlu niat wonten. Tapi sah pelaksanaane. Adzan. Panjenengan nglambe adzan, nawaitul adzan lillahi taala, mboten perlu. Nggih, sudah sah. Napa jenenge adzane? Kajenge iqamat, nawaitul iqamah. Mboten usah, sudah sah. Tanpa niat sah. Tapi ada beberapa amal ibadah kebanyakan harus dengan adanya niat, termasuk poso. Baik niku poso ni sunat utawi fardu. Cuman ada perbedaan waktu saja. Lek poso niku poso sunat, waktu niate selama belum masuk waktu zuhur, panjenengan ngraosaken dereng dahar, dereng kelebetan daharan utawi inuman, lajeng panjenengan niat poso sunat, monggo sah. Yang penting belum masuk waktu zuhur. Jam 11 ndek rasa-rasano aku mulai isuk mangga kelbonan apa-apa rupane. Iki wis jam 11 man iki. Tak niati poso ae wis. Monggo sah. Tapi kalau menawi poso niku poso fardu kudu ditabyid. Kudu diinepaken. Kalau memang hari ini panjenengan mau puasa, kemarin malam ba'dal maghrib panjenengan kedah wonten kerentek atine niat ngelakoni poso. Krana mboten cukup dilisanaken. Dilisanaken, dilafataken tapi atine enggak niat, enggak kerentek, enggak sah. Keranten para hadirin, at-talaffuz bin niyah sunnah. Melafatkan daripada niat itu adalah hukumnya sunnah. Nggih. Wa mahallun niyah al-qalb. Tempatnya niat adalah hati. Awit menika kalau panjenengan waktu dituntun niat wonten di bulan Ramadan, jangan hanya lisannya nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi taala. Lisannya aja, hatinya enggak ada kerentek kepingin nglakoni niat poso binjinge, enggak sah posoe. Karena niat niki panggonane hati. Terus kedah diinepaken kalau memang itu puasa wajib, baik puasa Ramadan ataupun qadha ataupun nazar. Puasa wajib itu bisa terjadi karena sebab memang bulan Ramadan, atau kita punya utang Ramadan, atau kita nazar. Le anakku lulus, aku nazar poso 3 dino. Lek nazar pun abot-abot para hadirin. Nggih, aku nazar poso setahun. Waduh, keberatan nih. Semua enteng-enteng. Aku nazar iktikaf enteng. Nggih, aku nazar sedekah piro? 5.000, 10.000. Pokoknya lek anakku hasil 1 miliar aku sedekah. Keleke men nazar wajib dilampahi. Lek enggak kena kafaro men. Niki carane niat poso Ramadan. Lajeng para hadirin, pendapat Imam Malik niat poso Ramadan niki cukup di awal bulan, karena itu adalah satu paket. Pendapat Imam Malik. Pendapat Imam Syafi'i beda. 1 hari pertama, hari kedua itu ibadah sendiri-sendiri. Karena itu perlu niat lagi. Setiap hari harus dengan niat. Kalau panjenengan niku niat di awal bulan tok, pendapat Imam Syafi'i jatuhnya ya 1 hari besoknya.
Adapun hari kedua nggak ada niat berarti. Nah, awit menika digabung lek saged. Di awal Ramadan digabung. Pendapat Imam Malik dilampahi, pendapat Imam Syafi'i dilampahi. Pendapat Imam Malik berarti panjenengan di awal bulan niat ingsun poso ing dalem dina-dinane iki ulan Ramadan tahun iki lillahi ta'ala. Niat ingsun poso dina-dinane Ramadan tahun iki krana Allah Ta'ala. Basa Jawane. Apa sah niat basa Jawa? Sah. Nggih, pangeran paham. Mboten harus bahasa Arab. Lek katene ya hanu bahasa Arab gak iso, pun basa Jawa. Badane niat kados mekaten. Niat kedua pendapati Imam Syafi'i. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadis sana lillahi ta'ala. Badane dituntun nawaitu shauma jami'i ayyami syahri Ramadan hadis sana lillahi ta'ala. Berarti niat sekabehane ulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadis sana lillahi ta'ala. Kedua-duanya diamalkan. Apa manfaatnya? Pendapat Imam Malik, kita niat puasa 1 bulan. Khawatir kalau di tengah-tengah bulan Ramadan kita ini nggak ikut terawih, kebabas gak sampai sahur, tangi jam 7 awan. Panjenengan saged lanjut puasa. Darurat bisa taklid dengan imam yang lain, yaitu Imam Malik 1. 2, manfaatnya apa? Umur mboten pirsa. Di pertengahan Ramadan panjenengan dipundhut teng Gusti Allah. Berarti Anda nggak bisa melanjutkan sisa daripada bulan Ramadan. Kalau panjenengan ikut Imam Syafi'i saja, berarti posone namung kahitung 15 dino, umpamane panjenengan dipundhut teng Gusti Allah di hari ke-15. Tapi kalau Anda ngikuti Imam Malik, sekalipun belum dilaksanakan, panjenengan kan sampun niat poso 30 dino. Angsal niate lan diitung sampun ngelampahi teng Gusti Allah. Niatul mukmin khairun min a'mali. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Lho kok iso? Karena lek niat tok niku mboten nonton sifat ujub. Aku niat meni poso. Mboten nonton ujub. Aku niat meni sembayang. Mboten nonton niat ujub. Lek wis nglakoni kadang-kadang nonton ujube. Karena itu sebagai Rasulullah mengatakan niatul mukmin khairun min a'mali. Nah niki lho para hadirin napa jenenge tentang masalah niat. Memang engkang bedaaken antara ibadah dan ada. Ibadah kali ada. Ibadah berarti satu bentuk amalan kepada Allah. Adat satu kebiasaan yang memang kita lakukan. Itu bisa dibedakan dari mana? Dari niat. Anda masuk masjid sebagai orang Islam, adat. Sudah kebiasaan orang Islam itu masuk masjid. Tapi jika Anda mau masuk masjid, Anda baca doa, kemudian nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi ta'ala, maka adat menjadi ibadah. Mulai isu nggak mangan, nggak ngombe sampai isya pun nggak cukup maghrib, tapi nggak niat, mboten niat, nggak melok Imam Malik, nggak melok Imam Syafi'i, maka puasanya nggak sah. Lah tiyang ingkang gagal niat, nggak melok Imam Malik, mboten sahur sehingga nggak niat, gagal niati, maka tetap wajib imsak. Nggak boleh, waduh aku mami nggak niat, langsung njekik gudang garam disedot, loh kok rokokan, lali nggak niat cak, haram tetep. Sekalipun niate mboten diwoco, mboten dikerentakaken, wajib imsak. Lah nggak satuas, tetep panjenengan angsal ganjarani
hormat tiang poso. Dadi mboten angsal polahe gak poso marang ngoten saenake dhewe mangan ngombe rokokan mboten angsal. Haram, tetap haram. Harus istilahnya imsak, menahan diri daripada makan mulai pagi sampai sore. Tetap Allah nggak menyia-nyiakan daripada hormatnya Anda dengan orang puasa, hormatnya Anda dengan bulan Ramadan. Nomor kali para hadirin, rukun daripada puasa ngene gua tarku mufattir, meninggalkan daripada sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Meninggalkan daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Zakiran, dalam keadaan sadar, dalam keadaan iling. Kalau dia melakukan hal-hal yang bisa membatalkan puasa tapi bukan dalam keadaan ingat tapi lupa, tidak membatalkan puasa. Habis ini kalau kata mlebu poso sampean ndonga, ya Allah lali akan terus ya Allah. Tadi enggak batal tapi pekun akhirnya sampean kok. Enggak masalah, rezeki minallah niku. Biasa lek wangsul dugi masjid nyeruput kopi nduk di kulkas. Bisa sediakno. Lali awal Ramadan karene sahur sik ono. Sik kari separuh gelas, dugi masjid gelek sampai entek. Jadi bojone lho Mas, gak poso. Lho iya. Lali aku duduk li melali lho nggih. Siji male di awali li. Memang lali mboten napa-napa. Lho iya Dik ya poso saiki. Alhamdulillah tambahan sahur berarti niku. Mboten napa-napa. Yang kedua, mukhtaron. Dalam keadaan dia bebas melakukan daripada itu sesuatu hal yang membatalkan puasa, batal. Kalau dia melakukan kebatalan puasa dalam keadaan bukan terpaksa, batal. Tapi kalau dipaksa, nggak batal. Dia nggak ada pabrik, diinstruksikan semua karyawan saya nggak boleh puasa. Umpami barangkali. Kalau sampai maksa puasa, tak pecat dengan ancaman berarti. Ternyata bukan hanya ucapan si jeragan yo. Binjinge lungguh ning ngarepe pelawangan pabrik, metu cilok sak panci. Sing melebet mangap, emplok, kecapi, dilek. Ya napa niki? Sampeyan dahar para hadirin. Kenapa? Taklif, Anda dipaksa. Anda mukallaf, Anda dipaksa untuk itu. Tapi setelah Anda makan, lekas ke umur, lanjutkan. Betul apa? Kenapa? Anda melakukan kebatalan sholat bukan dalam keadaan mukhtar, tapi dalam keadaan mukallaf, dipaksa. Yang ketiga, melakukan hal-hal yang membatalkan puasa itu ghaira jahilin ma'dzur. Tiang tutur, ada toko ulama, ada toko kiai ustad, seliliten tilake sahur. Kate diidokno eman satikumu. Kate diidokaken eman. Dielek. Pirsa lho. Selilit kok sampean elek. Apa wong gak margi ae. Mosok kate batalno puasa. Lho batal posone. Sekalipun cilik lek mlebu nang ngene weteng iku batal. Semua daripada lobang-lobang anggota tubuh ini kalau kemasukan batal, masih enggak maregi. Loh aku gak ero lek hukume ngono. Tapi sing ngomong tiang tutur bisa diterima. Ya wis lanjutna posone. Tapi lek wong bonagung sing omjoan ustad kiai kok gak ngerti hukume poso kayak ngoten, nggak bisa diterima. Walai eman seliliti dielek batal posoi. Kenapa? Bukan orang yang jauh daripada ulama. Nah niki cara dari apa jenenge rukun yang kedua daripada puasa. Terus rukun puasa hanya dua. Kadang-kadang kula saha panjenengan sedaya niki
Poso pirang-pirang tahun. Lek ditanggleti piro rukune poso ya mbuaru. Nggih. Padahal posone mulai balik sampai sepun iki poso. Nah, awit menika perlune ngaji niki nggih ngenten. Sembarang niku wau lek ndik ngajeni bisa berkualitas ibadahnya. Gawe kursi gak diilmoni. Sunduke gak ono purusane langsung dipaku tok. Dilunggui mekar kabeh. Kenapa? Hanya ilmu katon tok. Tapi tanpa didasari ilmu. Ya apa sih? Oh kudu dipurusi cik ini kuat. Ibadah yang ngonten. Kudu dibarengi ilmu cik ini kuat amal ibadahnya. Enggak rusak di tengah jalan. Paling ngaji ya senerang ngono iku. Lho nggih, aku biyen wis tau nggih, tapi sampean kan duwe sifat lali. Ojo sok boleh wis tau ngaji tapi gak gelem ngaji. Wong lali al insan mahallul khata' wan nisyan lah kok gak gelem ngaji. Lajeng para hadirin, setelah rukun ada istilah sunnah. Sunnah puasa. Pun sampai ngeremehaken sunat wonten di bulan Ramadan. Amalan sunnat wonten di bulan Ramadan diganjar wajib. Salat qobliyah ba'diyah wonten di bulan Ramadan ganjarane sami kali salat yang dilakukan. Salat maghrib. Panjenengan nglampahi badal maghrib, sami kali nglakoni salat maghrib. Ganjaran wajib. Lek dilintune bulan Ramadan perlu niat untuk mendapatkan pahala wajib. Contoh, salat qobliyah ba'diyah niku hukumnya sunnah. Tapi ketika Anda nazar, aku nazar salat ba'diyah. Mantun salat maghrib, panjenengan ujar niat, aku nazar ngelakoni salat ba'dal maghrib. Maka salat sunnate panjenengan angsal ganjaran wajib. Niku molitiki Gusti Allah. Bagus. Bagus niku. Lakuan sunnat oleh wajib. Lek Ramadan gak usah niat. Langsung sholat sunatan ba'dal maghrib, Allahu akbar, diparingi ganjaran wajib teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah wajibe dilipat gandakan 1000 sampai lebih dening Allah Subhanahu wa taala. Niku amalan wonten di bulan Ramadan. Napa mali posone? As-saumu li wa ana ajzibih, terus ya Allah. Wonten di hadisul qudsi. As-saumu li, puasa yang dilakukan oleh hamba-hambaku itu mereka murni niat untuk aku. Karena itu ana ajzibi, pahala mereka enggak aku titipkan malaikat. Satupun daripada malaikat enggak ngerti ganjaran itu yang sing poso. Saking berhargai para hadirin. Tapi Allah ingkang langsung bales dumateng ganjaran poso kula panjenengan sedaya. Ayo menika poso sedinten panjenengan dalam keadaan sehat, enggak loro, sampai tinggal eman. Sekalipun kalau memang ada udzur syar'i, kalau memang bisa Anda puasa, lebih baik puasa. Nopo para hadirin, satu hari Anda puasa di bulan Ramadan diqadai kelawan 1000 hari wonten dilintuni bulan Ramadan, nggak bisa mengalahkan pahalanya daripada orang yang puasa di satu hari di bulan Ramadan. Nopo malah ibadah tarawih. Ibadah tarawih yang adanya hanya di bulan Ramadan. Panjenengan coba mangke dalu tarawih di wian sak napa jenenge sak langgar, rame-rame. Wah, iki sesat iki. Durung ono ruya wis tarawih. Kenapa? Karena memang ibadah tarawih itu khusus di bulan Ramadan. Lah kok di akhir-akhir Ramadan duduk tarawih di Masjid Segaf, tarawih di Pasifik. Tarawih di Sandang Ayu. Satu hari Anda lakukan yang Anda tinggal daripada salat tarawih diqadha sembahyang tarawih ping 1000. Mboten saged bandingi ganjarane tarawih sing ditinggal sedinten wonten ing bulan Ramadan. Habis menika pun ngremehaken sunnah. Sunnatul poso napa setunggal takjilul fitri. Cepet-cepet buka. Pun sampai ditunda. Idza tayaqqanal huruf,
ketika idza tayaqqana tatkalane yakin sapa wong al ghurubah ing surupe srengenge nggih bi khilafi ma idza syakka bi khilafi ma kelawan bedoni barang idza syakka tatkalane ragu fayajibu alaihi mongko wajib ali ing atase wong ayak mala ing yen to nglakoni sapa wong bil ihtiyati kelawan ati-ati sehingga ing dalam bukane wa yuakhirul fitra lan ngakhiraken saking bukane. Kalau memang kita ragu wis maghrib apa durung ya, wis surup apa durung ya, pun husnudzon surupe, oh husnudzon surup anjen sampean keluwen sampean ngelak ya husnudzone surup. Kalau bisa ikhtiyat, jangan bergegas untuk berbuka, yakinkan dulu. Kalau memang nggak ada tanda-tanda, biasanya maghrib bisa ini, ikhtiyat Anda akhirkan. Supaya apa? Terjadi keyakinan Anda bahwasanya itu sudah terbenam matahari sehingga sah posoi. Eman mulai isu wis tahan, ternyata woye buka kurang sak menit maghrib wis buka. Nah, ini kalau langgar-langgar niku kudu hati-hati. Sampai adzane niku wau mboten durung pas maghrib. Tanggung jawab wonten di akhirat. Lek sampai sing buka niku sak kampung, besok tanggung jawab sak kampung sampean. Nggih, awit menika lek saged khusus wonten di bulan Ramadan ada jadwal. Sehingga sing adzan niku wau pirsa bener-bener mlebet napa jenenge waktu salat napa dereng. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan setunggal hadis la yazalun nas bi khair ma ajjalul fitr. Seseorang itu akan selalu dihitung kebaikan oleh Allah selama dia itu selalu bergegas di dalam berbuka. Nyepetno ndang mangan bakdane napa jenenge poso niku masyaallah lek ganjaran, cuman lek saged para hadirin sesuatu hal yang Anda masukkan pertama ke lisan Anda jangan sesuatu yang haram. Jangan sesuatu yang haram, man. Amal ibadah ternyata dibukoi kelawan rezeki haram, sia-sia akhirnya ibadah puasa kula sopanjenengan sedaya. Yang kedua, jangan yang makruh. Yang makruh napa? Rokok. Wah, aku enggak melok sing hukum makruh. Sekalipun hukum makruh kan ada yang mengatakan makruh. Kondisikan jangan rokok. Eman para hadirin, mulai isu gak mangan gak ngombe ternyata dijejeli sing makruh pertama. Maghrib kurang sak menit wis siapaken rokoke. Nggih, krungu adzan langsung sedot. Kalau bisa niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku para hadirin bukane ngene ku wau rutop. Rutop niku napa? Kurma mampu. Lek tamer kurma mateng. Waduh repot sih. Ndi ana rutop kene gak ana wite kurma. Nggih. Witron sunate witir. Setunggal. 3 gangsal 10 oh nggih 11 niku jenenge nderagas. Lek 11 nderagas ganjil iya sampe nyawuke 11 nika ini apa jenenge engko maneh niki nderagas. Ha wong akeh niku sik nek memang keadaane dum-duman nggih. Nah, witir. Fa ilam yajid fa busrin. Kalau memang kita enggak punya rutop, ini ngriki diterangkan kitab Takriratus Sadidah, fabusrin dengan air yang segar. Dengan air yang segar, bu air kulkas. Nggih sing segar. Kalau enggak fatamrin, maka baru tuh napa jenenge kurma mateng. Famain, badane itu tamr mboten enggak ada. Gak tuku kurma aku Ji. Lali aku. Nggih pun famai zam-zam. Monggo banyu zam-zam. Oh tambah zam-zam. Waduh gulaane. Famain nggih pun air biasa niku. Air gak ono fahulwin. Maka sesuatu yang manis
tapi hulwin niki manis tanpa campuran. Asal napa madu atau zabib, napa zabib niku? Kismis. Gak duwe Ci, madu gak duwe. Halwa. Halwa niku napa? Ma massat hunnar. Yaitu makanan yang manis yang dibakar, permen. Ya, pokoknya sesuatu yang manis. Dianjurkan memang awal yang kita masukkan ke perut kita adalah sesuatu yang manis. Subhanallah. Niki mukjizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika lambung ini diawali masuknya daripada makanan yang manis, itu bisa melembekkan daripada lambung. Ngelemesaken lambung. Lek wis lambung ini gua lemes, panjenengan paringi gado-gado, gampang, nggak loro, nggak senep. Tapi lek panjenengan niku langsung gado-gado, mboten dikei banyu napa jenenge sesuatu hal yang manis, ini biasanya masih keras. Dibukoi senep lan sak pinunggale. Niki sing ngomong duduk Haji Yasin para hadirin. Sing ngendikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo nurut para hadirin. Waktu nih sing boten utut niki. Nggih. Setunggal engkas as-suhur. As-suhur ngene niku wau sahur. Wonten sahur, wonten suhur. Nggih. Lek suhur niku lampahan sahur. Lek sahur panganan sing di dahar damel sahur. Nggih. Jadi bahasane semakin niki salah berarti sahur. Sahur niku kalimatnya salah niku berarti sahur segoi sahur ngoten. Artinya suhur. Dek ganti ta mboten usah pun dadi istilah kaget kabeh opo karepe suhur. Nggih napa malih wak syukur tangi turu lha opo celuk-celuk aku iku. Sahur niku panganan. Kalau perbuatannya suhur, walau bijurmati ma'in, sekalipun dengan seteguk air. Sekal panjenengan niku wau sampun napa iku jenenge kenyang. Wis gak ade anu wis gak ade pok sahur wis eman para hadirin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan tasahharu walau bijurmati ma'in fa inna alaihal barakah. Panjenengan sahur walau bijurati ma'in fa inna alaihi barokah. Sesungguhnya di dalam sahur itu ada keberkahan bagi kula sapa panjenengan saya. Insyaallah diparingi kuat datang Allah Subhanahu wa taala barokah sahur sekalipun seteguk air. Wa yadkhulu waktu suhur lan waktune sahur niku min muntasifil lail, dari pertengahan malam. Cuman disunnatakan takhir suhur. Sunat ngakhirakan sahur bihaitsu la yafusut takhir. Dengan sekiranya kalau Anda akhirkan itu enggak sampai kebabas medal subuh. Ya sampean kiraaken ki ambek. Nggih, wa yumsiku nadban lan sunnat panjenengan imsak anil akli, daripada makan. Sunat imsak Anda lepas itu makanan qablal fajr, sebelum fajar. Ojo ini mepet no, durung adzan eman rokok ikari 500. Durung adzan. Kalau sudah napa jadi mendekati daripada adzan subuh, lepas sudah makanan apa-apa yang masuk ke anggota badan kita. Binahwi khamsina ayah. Imsak niki kurang lebih 50 ayat kalau kita baca dengan Al-Qur'an. Kalau di jam rub usaah. Kurang lebih 1/4 jam di ngriki kitab dicelangaken kados mekaten. Nikilah sekedik keterangan tentang masalah ibadah Ramadan. Mugi-mugi para hadirin keterangan-keterangan niki dadi ilmu yang manfaat bagi kita sekalian untuk masuk di bulan Ramadan, menjadi bekal bagi kita sekalian. Amin Allahumma. Hadirin kang muliakan dengan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pengajian niki pengajian penutupan sementara. Muga-muga dipun paringi panjang umur, siha wal afiyah, saged menang apa pengawasan malih wonten di tahun ingkang napa badane Syawal. Nggih. Tapi wonten di bulan Ramadan ning ngriki para hadirin wonten pengaosan damel napa jenis sonten qabla maghrib.
Waduh prei wisan enak wis prei kabeh eman. Panjenengan rau pengajian wonten wulan Ramadan niki beda malih ganjarane. Nggih, setiap langkah yang Anda langkahkan ke tempat pengajian di bulan Ramadan ditulis teng Gusti Allah SWT kados ibadah setahun sak langkai. Nggih, panjenengan melampah teng masjid tujuane napa ngaji 10 langkah berarti panjenengan dugi pengajian padha karo ibadah 10 setunggal. Nomor kali dijamin teng Gusti Nabi. Kana ma'i tahtal arsy. Besok di akhirat bakal kali Kanjeng Nabi wonten di ngandapi arsy Allah Subhanahu wa taala. Yauma la dzilla illa dzillu. Nanti di alam mahsyar niku mboten nonton naungan kecuali naungan Gusti Allah. Napa niku naungan Gusti Allah? Arsy Gusti Allah. Panjenengan ngelampai pengajian berarti mempersiapkan payung besok untuk di alam mahsyar bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu bulan Ramadan isi dengan ngikuti pengajian-pengajian yang ada di bulan Ramadan. Semakin sering semakin banyak daripada persiapan Anda untuk menaungi diri Anda di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nyuwun ageng pangapunten ing dalam setahun kula ngisi pengajian niki namine tiyang ngomong para hadirin ndak kerasa pasti kata salah nyinggung panjenengan sing hadir utawi tangga kanan kiri masjid nggih krana man kasura kalamuhu kasura khata'uhu tiyang bek omongin niku bek salahi nggih di masjid niki sing akeh omongi sinten semangkin Kaji Yasin iki mangken akeh ngomong berarti sing akeh salahi niki ranten menika harus sepatutnya kula nyuwun agungipun pangapunten mugi-mugi diparingi panjang umur menangi ulang Ramadan niki saged ngurip-ngurip bulan Ramadan. Amin Allahumma. Penyunan suratul Fatihah ingkang dikhususaken dening Bapak Jamal, Ibu Ani Darsi, Ibu Asna, Ibu Mardiah, Mbah Samsuddin, Mbah Hamsatun, Mbah Sira, lajeng almarhum Bapak Badar, almarhum Bapak Atim, almarhum Bu Salihah, almarhumah Ibu Lili, lajeng Bapak Supeno, Ibu Budiarti Rahayu, lan Ibu Muryanti, lan Mas Eko Yustiawan. Mugi-mugi kelawan barokah suratul Fatihah kula saha panjenengan sedaya amal ibadah ingkang kesebut niku khususe diterami dening Allah Subhanahu wa taala, kelepatan-kelepatane di sepuro kabeh dening Allah Subhanahu wa taala, dan muga-muga keluarga kula saha panjenengan sedaya ingkang sampun wonten alam barzakh kecipratan suratul Fatihah injang menika nyebabaken keluarga kula saha panjenengan sedaya remen lan kuburan ditetesaken raudhah min riyadil jannah. Amin ya rabbal alamin bisirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim الضالين آمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحم